Ok, mais on va corriger ça. Donc, il faudrait que c'est un examen qui suppose que le module EJB موجود, hein, mais je vous ai demandé d'essayer d'implémenter le module EJB plus le module JSF. Donc, allez. بالنسبة شوف بالنسبة لل examen نتاعكم معناتها باهي. Donc si vous avez une partie EJB, ce sera la partie JSF تكون صغيرة, d'accord, mais il se peut qu'il y ait une partie EJB. ايش حاب نقول لك, il se peut qu'il peut معناتها كان ثم partie JSF sans EJB, c'est normal que JSF sera plus complexe au cas. أكثرية vous aurez une petite partie EJB plus JSF, partie JPA. Peut-être pas ce nombre de tables quand même, pas ce nombre de classes. أقل. ما نعرفش علاش ما يقعدش. قداش séances؟ Deux, تنشوف ما يصيرش. Deux séances. في نسيت جنب. باهي. نشوف معاه. شو مقلوب هذا؟ باهي. اوكي. سير متاكدين في بالي مادام ديما تعوض يعني نشوف معاهم ديما اوتوماتيكمون تبدل هي البلانينغ على حسب السنس مش مشكلة. Donc de toute façon on doit commencer à corriger ça. اش عندنا لهنا؟ Normalement on a deux choix pour créer un module, يعني un projet web. On a deux choix. C'est déjà d'autres modèles de déploiement. On a trois modèles de déploiement, disons. Soit je crée un single WAR, ونعمل فيه كل شيء. C'est bon? Single WAR, نعمل فيه كل شيء. Projet web. Soit je crée un module EJB, un WAR, deux modules, et j'embarque, disons, le module EJB في le module WAR. Troisième choix, le EAR. Ça veut dire que vous aurez un module EJB, un module WAR, في وسط EAR. D'accord? يعني حسب spécification Java EE 6, on dit que يقول لك the WAR is the EAR, يعني le WAR بيدو peut figurer comme conteneur. قبل لا. قبل bêtement اي projet Java EE, ال web في ال WAR, ال EJB في ال module EJB, ما فماش حتى choix et يلزمك EAR باش déployer une application معناتها كامله. توا on a plusieurs choix. عندنا deux choix تزادوا, soit لا في l'examen عند شوف في l'examen عندكم ال choix, faites ce que vous voulez. هو راهو ça dépend de la taille du projet. كان projet صغير ou ça dépend du déploiement بيدو. مثلا si vous avez un projet où vous pouvez مثلا par exemple partie web, vous mettez ça dans un seul serveur pour la montée en charge, serveur web, vous mettez les EJB في serveur R à part. C'est normal que vous devez avoir un module EJB séparé du module web. فهمت juste ال modèle هذا يولي هو le meilleur modèle par rapport aux autres. خير حتى من ال EAR خاطر ال EAR هكا ولا il implique que les deux soient sur le même serveur. Un projet يعني qui est معناتها على single machine نقولوا نحن un seul serveur, on préférera un WAR في وسط EJB. انا je préfère ça على ال EAR, donc ديما نحط ال EAR هو ال troisième choix. ال EAR راهو c'est un modèle de déploiement qui قعد قديم لكن قعد موجود وكا. Les deux autres sont plus logiques. معناتها اقرب للواقع نتاعنا تو. Les projets sont pas aussi gros que حاجنا بدي EAR. باهي. Donc ça dépend, le déploiement يحكم فيك, soit tu vas faire un single WAR في وسط un module EJB ولا carrément le code, soit tu vas faire un WAR et un module EJB séparé, ça permet facilement de les éclater وقت اللي حاجتك بيهم. Déployer sur différentes machines وتعمل communication بال RMI بيناتهم. OK. De toute façon باش نعملوا نحن توا خاطر احنا خدمنا single WAR يعني single WAR في كل شيء. Donc on va faire aujourd'hui le WAR و EJB, deux projets. Au moins تشوفوا deux modèles de déploiement. ال EAR تعرفوه من قبل شفتوه. Mais bon, on n'avait pas fait des. Ben. Ok. اعطيني ساعة لهنا. Si je vais faire un module EJB et un module WAR, je vais commencer par le module EJB على روحه. بالنسبة لل module EJB هو qui va inclure les entités JPA. وهو باش يكون فيه ال persistance XML. معناتها هنا les entités راهم قدامي: utilisateur, administrateur و étudiant. و l'entité الاخرى اللي تسمع الاخرى علاش mais هكا مش ظاهر. C'est bon, برشا. باهي، réclamation و type réclamation. Donc هنا normalement هذوما كل les entités que je vais implémenter tout de suite. معناتها نجي لهنا new other Maven project كالعاده، مش حاجه جديده. Maven project كيما قلت لكم، vous avez le choix على ال déploiement. نحكي على projet واحد، deux projets, trois projets. Je vais commencer par le projet هذا en tant que module EJB. معناتها نقول par exemple create plutôt single project, simple project, group ID com.esprit, l'artefact ID باش نسميه par exemple réclamation EJB par exemple، حاجه هكا. هاي معناتها EJB WAR، لكن في ال EJB sera embarqué في ال WAR. باهي، 1.0.0 par exemple snapshot. وال packaging شنو هذا؟ EJB. حط له EJB. بالنسبه لل module EJB تقول له EJB. هاي ما فات خاطر عملنا ال WAR، خاطر هو فيه كل شيء. Je vais faire ال WAR بعد، mais ال WAR لازم يعيط ال module EJB. Donc انا وين هو réclamation EJB؟ هنا ما يضرش برشا. Oui، حاول. بدي على déjà كبر شوية هكا ال max. باهي، وصلنا. Open with XML editor باش يطلع اكبر شويه. باهي، packaging EJB. Bon، كالعاده باش نعمل هكا Maven compiler target هكا Maven compiler source Maven غلط، Maven غلط، Maven compiler target من تو خرجت ما نتعبش و Maven compiler source. Bien sûr هذوما زوز des properties معناتها encapsulé في properties. باهي، bon، 1.7, 1.8 مش مشكل. Je vais faire 1.7. عندنا une dépendance كالعادة. شنو هي dependencies زعما؟ Dependency عندها ال group ID نتاعها javax، ال artifact ID Java EE API وال version 7.0. وال scope provided, fourni par le serveur d'application. باهي، de toute façon حتى كان partie, deux parties من Java EE في ال projet هذا، partie EJB, partie JPA، مش كل شيء ما. De toute façon, ce ne sont que des dépendances، مش يهزهم بعض. نعملوك في ال compilation. هذه l'étape الاولى. L'étape الثانيه هنا، même si je fais Maven update project، راهي la spécification EJB عندها des versions. ثم EJB 2، ثم EJB 3، EJB 3. ما ينجمش يعرفوا، مش هذاك باش يعرف. Donc هنا ثم un plugin في je sais pas si ثم عنده raccourci كي من هكا، لكن au moins اللي نعرفوا انا توا ثم un plugin, plugins, donc plugins build build في construction ثم plugins، ثم un plugin معين اسمه Maven plugin. هذا عنده ال artifact ID نتاعو Maven كملش point EJB. Tiret ولا point? Tiret. Maven EJB plugin. عنده une configuration. لا لا, c'est bon. Les Maven par défaut كي تعطيش group ID, il va chercher dans ce qu'on appelle org apache maven plugins. كي ما يلقاش بالطبيعه ال plugins غادي ماهوش موجود. Donc هو هذا il fait partie de ce group ID là. كاش par défaut نجم ما نحطوش. Donc هذا ça fait partie des plugins fournis par Apache. باهي, Maven EJB plugins ما حيش حتى بال version موجود، لكن باش نحط ال configuration نتاعو، عنده une balise de configuration اسمها EJB version 3.1, la spécification EJB 3.1. 1 ولا 2? 3.2, 3.1 هي Java EE, 3.0 E5, 3.1 E6, 3.2 E7, 3.2. باهي، ما نعرفش ديما ننسى est-ce que des tirets. Normalement هذا c'est bon. توا toute façon ال facette تتبدل كان هذاك صحيح. Donc انا Maven update project normal هذيك. والمهم هكا 3.2 deployment descriptor, donc c'est un module EJB 3.2. وكي تجي déjà ثبت clic droit, propriétés, facette تاع ال projet, facets، نلقى انه c'est un projet Java 1.7 et c'est un projet EJB module 3.2. هذا اللي حاجتي به. Il est reconnu en tant que module EJB. مولي واضح. باهي، في ال module EJB هذا عندي حكايه اخرى quand même اللي هي c'est aussi un projet JPA. لكن ال facette JPA n'est pas vraiment une question de dépendance، على خاطر les dépendances تاع l'EJB و JPA كلها inclus toutes les dépendances Java موجودين. مش هذا اللي باش يخلي يعطيه ال facette JPA. ال facette JPA, elle est régie par un fichier اسمه persistence XML. يعني ال fichier persistence XML لازم تكون تحت src main resources. باهي، de toute façon انا هنا soit عندي un fichier قديم نعمل META-INF تحت src main resources ونزيد فيه persistence XML فارغ هذاك ننطيتو برا، soit نستعمل Eclipse في الحكايه هذه. Propriétés, facettes، مش خاطر نستغل في Eclipse، juste باش يجينيري لي ال fichier وكا. Facettes, ال facette JPA 2.1 normalement, oui, 2.1. ال configuration نثبت في حاجتين: ال plateforme doit être générique. اش معناتها générique? Hibernate مثلا ولا EclipseLink. La spécification JPA sera surveillée par Eclipse، لكن على اساس JPA Hibernate. كي يقولوا JPA Hibernate، يعني JPA plus les trucs spécifiques à Hibernate. معناتها نجم تستعمل des annotations الموجودين في Hibernate وماهمش موجودين في ال norme JPA. Hibernate راه ce n'est qu'une implémentation، نجم يكون عنده حاجات زايدين على ال norme تاعو هو خصو هو. اي لا، ما نحبوش هكايا، خاطر le fait انك عملت هكايا واستعملت حاجه من حكايه Hibernate, ça y est, ال projet هذاك ما عادش يمشي في حتى بلاصه اخرى à part les serveurs d'applications اللي يستعملوا Hibernate. Donc كي تقول générique, on parle de la norme JPA. اعطيني كان اللي في ال JPA. هذا راهو c'est un truc pour Eclipse، مش les librairies موجود صحاح موجودين في ال serveur، لكن c'est un truc pour Eclipse باش في ال validation نتاعو هكا. باهي، بالنسبه لل JPA implementation، يقول لي اعطيني librairie، نقولوا لا. نقولوا علاش لا؟ خاطر la librairie existe في ال serveur d'application. كان serveur d'application implémente la spécification Java EE, il doit implémenter toutes les spécifications listées في Java EE 7 و JPA fait partie de ces spécifications, donc c'est bon. هنا juste persistence class management, c'est un truc Eclipse زاد. Eclipse ال validateur اللي اسمه Dali نتاعو. Donc انا يقول لك les classes اللي باش تعملهم les entités, est-ce que كأنا ك Eclipse tu veux que je vérifie انهم ils doivent exister في ال fichier persistence XML؟ باش كان تنسى كعبه يقول لك راك نسيتها. لكن كيما قلت لكم قبل، راهو par défaut في spécification JPA, par défaut toutes les classes annotées في ال class path نتاعك, toutes les classes annotées @Entity sont incluses, donc on n'a pas besoin de les lister في حتى fichier. Donc شنو نقولوا? Discover automatically. Donc نفهم في Eclipse في حاجه، sinon يعمل لك ال petite erreur هذيك اللي هي زايده معناتها، ce n'est même pas une erreur de compilation. OK، انا عملت هذا كل مش على خاطر هذا، على خاطر juste pour qu'il génère un fichier تحت ال META-INF اللي اسمه persistence XML. يعني هذاك اللي يهمني. C'est bon، هذه حاجه. Donc هنا نحن on a déjà configuré une data source في ال serveur هكا ولا معناها بعد قبل، donc اللي هي MySQL DS هكا. باهي، contrôle S. واللي يهمني في ال persistence XML هو bon, je peux laisser ça هكا، ماهوش مشكل هذاك، لكن على اسم l'unité de persistance. لكن هنا عندك la balise JTA data source java 2 points slash SQLDS. وثاني propriété هي فما شكون يستعمل propriétés d'Hibernate، فما شكون يستعمل les propriétés نتاع JPA، يعني standard، اللي هي normalement شنو هذا؟ Donc réclamation EJB حاجه هذاك navigateur هذيك. Donc هنا persistance كيفاش نعاود نحلو بال éditeur graphique نتاعو، juste باش يعطيني quelques options en plus وبرا. Design، اي مش design، هذايا خاطر design باش يعطيك ها composition XML، l'arbre XML هكا. Par contre نحلو بال éditeur نتاع Open with، خاطر فيه des propriétés persistence XML editor. شنو l'avantage juste تاع ال éditeur هذايا؟ كي نجي par exemple schema generation ونختار database action ونقول له soit none، soit drop and create، باش نقول له drop and create كا، وهذا كل خاطر باش يجي لهنا في ال persistence XML، في ال source نتاعو déjà هكا واضحه. يجي لهنا ويقول لي javax persistence schema generation، شنو هي؟ Database action، ال value نتاعها drop and create. على ذيك انا برا. Ok, normalement ça va. توا je peux commencer par créer les entités نتاعي. src main java، نعمل un package، وال package باش نسميه réclamation EJB. هو il a proposé ça hein. Mais bon، ما تجيش تعمل هكاكا. Donc com.esprit.réclamation، صح، مش موضوع EJB ولا point domain. Les entités نتاعك sont des classes de domaine. في ال package هذا باش نعمل new class ونثبت. تو نرجع لل diagramme ات، امور configuration، normalement ça va. Donc كي نجي لهنا اش قال لي؟ عندك classe utilisateur hérité par administrateur، étudiant. نبدا بهذوما. Utilisateur ايش عنده؟ Utilisateur id int، email string، password string و actif booléen. Donc id، email، password، actif. Utilisateur هكا، utilisateur bon عنده private int id، صح. شو الاخرين؟ انا نسيت. Email، password، actif. Password Bon، خاطر une JPA entity c'est une classe. علاش ما استعملتش l'éditeur تاع Eclipse؟ خاطر ما نحبش les éditeurs برشا، على خاطر تستعمل éditeur يعني تستانس ب Eclipse، بعد تخدم على NetBeans كيفاش تعمل؟ معناتها باش تلوج على المنيو اللي في ال NetBeans اللي يعمل الحكايه كيما Eclipse، فهمت شنو نقصد؟ Bon، حكايه راهي مزيه من Eclipse هذيك، المنيو هو يكتب لك في بلاصتك. انا نستعمل في Eclipse، نربح في حاجه من Eclipse، c'est vrai، لكن ماذا بيا ال minimum. علاش؟ باش كي نبدل من éditeur ل éditeur نبدا نكون indépendant، يعني انا نعرف une entité c'est une classe qui implémente interface sérialisable، نعملها بدايه خير، نكون indépendant des outils. At entity. D'ailleurs, le fait de تستعمل برشا des outils، ça pousse même à oublier. خاطر ماكش تكتب فيهم باش تنسى. باهي، و at id، mais source generate getters and setters، il est préférable نحط at id على ال getter. Donc هنا get email، techniquement فما حتى فرق. At id، الايميل هذيك، والله ريت get id على هنا at id. Ok، عنده deux classes qui héritent de ta classe utilisateur، normalement administrateur ou étudiant. Juste étudiant زايد nom، prénom، donc مش صعيب هذا. الاخرى شو اسمها؟ Étudiant هكا. Bon, normalement كل شيء مريقل. Utilisateurs. باهي get. باهي توا هذوما ناقصين حاجة، هذوما كلهم des entity ولا administrateur entity. Bon, ça va. مازالوا d'autres classes اللي هما l'étudiant يريد من bon ما عندوش héritage، عنده relation مع حاجه اخرى اللي هي réclamation و type réclamation. Donc réclamation, donc عندي deux classes. Réclamation عندها ID int, titre string و description. ID, titre, description. Mais, بالنسبة لل réclamation identity c'est ça. Normalement باش تكون ناقصة حاجة اللي هي شنو هي؟ ID. وناقصة حاجة اللي هي شوفوا relation من تو type لا لا réclamation مع étudiant صحيح. اما و liste de type de réclamation كيكا réclamation قداش عندها من type؟ Un seul type, donc c'est réclamation. باهي normalement donc لازم نزيد حاجتين étudiant هكا. Type réclamation اسمه هكا. بالطبيعة ال classe هذه مش موجودة باش يقول لي on la crée ensemble. مش عندها type de réclamation ID و type libellé معناتها string. Non, هكا type يعني value بتاعها type. باهي مازالت réclamation. باهي هنا عندنا étudiant relation مع étudiant ناقصه getter و setter نشوفوا من بعد في relation. Normalement هنا عندك get étudiant هكا و set étudiant و get type و set type. بالنسبة les deux getters, get étudiant, get type، شنو ال relation ما بين réclamation و étudiant؟ Un étudiant peut faire plusieurs réclamations ou une relation حسب diagramme هنا bidirectionnelle، معناتها réclamation بيدها elle réfère à un étudiant un seul. Donc هنا شنو ال relation باش تحطها ما بين réclamation و étudiant؟ ما بين réclamation و étudiant many to one. باهي، مشكلة صغيرة هنا، la relation bidirectionnelle، معناتها normalement زاد في l'étudiant. Une liste de réclamation. Ah, non. Get réclamation ou set réclamation. وعلى get réclamation شنو ال relation؟ At one to many. باهي، كي نخلي هكا one to many و many to one مشي الاخرى، شنو يصير؟ One to many غادي و many to one هنا. Ce sont deux relations على رواحها، كل واحدة على روحها. Ce sont deux relations unidirectionnelles، كل واحدة على روحها. يعني flèche خارجة من étudiant réclamation one to many و flèche خارجه من réclamation ماشي l'étudiant many to one. C'est normal مادام deux flèches، deux خدمتين، donc شو يعملوا الخدمتين على روح؟ واحده c'est une one to many unidirectionnelle يعملها table intermédiaire، والاخرى many to one unidirectionnelle يعملها migration de clé. Donc شو اللي عندك؟ Migration de clé و table intermédiaire زوز مع بعض، خاطر deux relations ماهمش كيف كيف. Alors que هنا بالنسبه لنا لا، c'est la même relation mais elle est bidirectionnelle. Donc شو نقول له؟ راهي ال many to one اللي غادي تابعه ال one to many هذه، تابعين بعضهم. Donc le mot clé, c'est mapped by. وال mapped by يعني ce sont pas une relation équivalente. ال one ديما هو عنده معناتها doit être maître في ال relation هذوما. Donc ال mapped by تحط كان شريت ال one mapped by ونعطيه l'attribut، الاسم تاع ال propriété اللي فوق la notation اللي هي اسمها étudiant في ال classe الاخرى bien sûr. Ok, c'est bon. هذه حكايه والاخرى حكايه، ما همش مربوطين ببعضهم، معناتها deux relations. لا، يعمل واحده 1 to many unidirectionnelle تعمل table intermédiaire، 1 to many unidirectionnelle تعمل table intermédiaire، والاخرى many to 1 unidirectionnelle تعمل migration de clé. Donc شو اللي table intermédiaire et migration de clé؟ خاطر يقول لك انا بلغه اخرى ينجم l'étudiant يكون عنده plusieurs réclamations وتمشي لل réclamation تلقى في كل réclamation étudiant اخر. هذا ايش معناتها؟ خاطر ما يعرفش معناتها راهو réclamation étudiant. بالنسبه لي هو هذه ال logique اللي حطيتها، اي كيما ال chaîne ولا كيما حاجه، معناتها حاجه تهز الحاجه، هو باش تبع ال logique هذيك. لكن نقولوا لا، كي نقولوا bidirectionnelle معناتها راهو l'étudiant هذا باش تلقاه هو في les réclamations. C'est la même relation mais حكيت عليها من شيرتين وكاو. باهي، normalement c'est exactement نفس الحكايه ما بين type réclamation. ال type peut toucher plusieurs réclamations، تلقى موجود في plusieurs réclamations نفس ال type. Donc هنا at one to many، وبالنسبة لا عاد انا غلط في خاطر علاش غلط؟ خاطر ما عملتش هنا liste de réclamation، ما عملتش liste de réclamation، لوج على l'attribut. مو حاجة هكا. في ال get réclamation at 1 to many، وبالنسبة لل réclamation مع ال type réclamation مع ال getter نتاعها c'est many to 1، خاطر de toute façon عندها type واحد هي الكعبة réclamation، many to 1. و normalement هنا كيف كيف نفس الحكايه، لازم في type réclamation تجي ل 1 to many وتقول راهي ال relation mapped by. Mapped by شكون؟ اه type، مش ما طلعتش type، في بالي ما كمل وحده. Type, c'est bon, juste خاطر ال s كانت ناقصه هاك. Ça va. باهي، قد bon هاب شوفوه. Normalement لهنا utilisateur ID هو email password، donc il est على اساس يصنع utilisateur بال email و password، donc l'ID peut être automatique. لهنا كيف كيف بالنسبه لل étudiant ça va être hérité. Type de réclamation, on peut le faire كيف كيف automatiquement، ما يقلقش. Réclamation جديده ça peut être automatique، يعني les trois ID نجم يكونوا automatiques، مش راه في حاجه تمنع يكونوا automatiques. فماش سبب يخليك انك تعملهم manuellement les ID. مش باهي برشا واحد يعمل كيكا, mais مش مشكل. باهي, de toute façon l'exemple هكا. Donc étudiant, نمشي plutôt على l'utilisateur. قلنا lat id, شنو نعمل له؟ At generated value. شو يعمل هكا par défaut؟ ياخذ la stratégie par défaut de la clé de génération, اللي هما برشا. اللي هما شنو هما les stratégies؟ لا لا, auto هي واحده, باش تختار واحده من الاخرين. معناتها استراتيجي اش عندنا؟ Sequence ولا table ولا identity. Donc عندك trois stratégies réellement: sequence, table, identity. Auto معناتها اختار la stratégie adéquate على SGBD هذا بالذات. Hibernate, il est conscient de quel SGBD. Ça peut varier selon les SGBD. يعني كان ثم SGBD, il préfère les clés. Les SGBD هذاك نعرفوا انه احسن نستعملوا les سميهم ربي les tables séquences, اختار table séquence. كان يعني auto هي تاخذ واحده من les trois valeurs هذوما. حبيت تقول كي تقول séquence, اخترتها explicitement séquence, يعني انت اخترتها explicitement séquence. Séquence مثلا في ال MySQL تمشي, ال SGBD MySQL يتحمل ال stratégie séquence, يعني يعمل table séquence ويسجل فيها next value, l'incrémentation. ما يعملكش colonne اسمها ID. فهمت؟ Donc ال colonne ID colonne عاديه ماهيش indexée. شوف, كي تحط auto في ال version هي تاع Hibernate مع ال version هي تاع MySQL, il va choisir automatiquement séquence. هو في بزار يختار هكاك. باهي, ثم واحده اخرى اسمها identity. Identity يعني نحبك ال colonne هذيك هي ال colonne, ما تسميش تعمليش table séquence, colonne و incrémenter فين ال colonne هذيك. باهي, identity راهي ما تمشيش مع Oracle مثلا. Les SGBD Oracle هذيك تمشيش فيه, ما فيهش. Oracle يخدم كان table séquence, MySQL فيه زوز. باهي, ثم des العكس بتاع MySQL Oracle. ثم des SGBD, ما نعرفش بالضبط ال liste, لكن ثم des SGBD ما يتحملوش ال table séquence. MySQL يتحمل, معناتها فيه ال notion تاع table séquence, يخدم identity ويخدم séquence. ثم des bases de données ما فيهمش table séquence. والمشكله وين؟ وقتاش؟ وقت انت عندك schéma قديم و tu vas l'exporter ولا حاجه, ça peut معناتها تجي برشا حاجات. كان انت SGBD جديد هذا ما يتحملش table séquence. ثم une autre stratégie اسمها table. ثم table, on va simuler table séquence. باش يعمل table séquence, لكن l'incrémentation لاهي بها شكون؟ لاهي بها Hibernate. اش معناتها les SGBD ما يتحملش table séquence؟ يعني كي تعملوا table séquence يعتبرها table كيما les tables الاخرين, مش خاطر اسمها séquence ما incrémenter. علاش incrémenter فيها؟ ما عنده حتى شيء. Les SGBD ما يعملهاش اصلا. Donc انا Hibernate يصنع table ويتلاها هو بال incrémentation نتاعها بال logiciel. نجم تعمل code Java ياخذ اخر valeur ويزيد فيها. C'est pas, donc ça sera هذه معناتها نوع من ال adaptateur. Donc les bases de données اللي ما يتحملوش table séquence, Hibernate يولي يكمل لهم هاك ال fonctionnalité الناقصه, يعمل هو. لكن بالطبيعه l'incrémentation نتاعها مش ماهوش نفس ال démarche. L'ID généré Hibernate. باهي, OK, generation type شنو باش نحط هنا؟ Bon, هنا باش نقول identity, اسهل واحده تجيريها. بالله حتى séquence ما تقلقش. كان خليها auto راهي باش تخدم séquence. ها MySQL يتحمل séquence. OK, c'est bon. هذايا ال diagramme, normalement ça va. Donc انا نقول لك quand vous passez sur une application web, ما نعرفش ال code métier, je vais le développer au fur et à mesure selon ال besoin نتاعي. ال code métier معناتها مش نقعد نصنع méthode ajouter, supprimer, modifier, c'est pas une DAO quand même. Donc انا ال code métier باش نبدل فيه selon ال besoin نتاعي. Mais bon, toute façon توا نجم directement نعمل اد اند ريموف هكا ونجرب الساعه شو اسمه réclamation EJB ونشوف au moins la création des tables est un bon signe ان toute la configuration صحيحه. Bon, عندنا برشا ما سيناش هذه ال configuration, ما نعرفش عليها est-ce que ال data source هذيك موجوده ولا لا, وال connexion على ال base وكل شيء. Deployed, لازم نجي لهنا refresh ونلقى les tables. لقيت les tables, donc ça va. OK, donc au niveau configuration نحكي نتاع data source, نحكي هذه كل مريقلين. Réclamation هكا, donc ID, description, titre étudiant ID, type ID, type réclamation ID و type و l'utilisateur هاكا فيه. علاش فيه هذايا؟ Pourquoi il n'y a pas de table administrateur et de table utilisateur؟ La stratégie par défaut, c'est la stratégie single table qui utilise le discriminateur. Hein. Ben, bien sûr, vous pouvez changer ça. Ok. وكان يجي يقول لك لهنا مثلا exemple, je ne veux pas une table اسمها utilisateur, ماهيش entité utilisateur, هذه entité وهذه entité, شنو لازمك تعمل؟ هذه ماهيش entité تصلح l'héritage. نجم نحط فيها des annotations qui seront héritées, نربح حكايه l'ID ولا حكايه هذيك, لكن ماهيش entité, ماهيش marquée @Entity. شنو هو l'alternative? تنجم تكون classe abstraite. راهو هذه conceptuellement تنجم تعملها, اما classe abstraite ما تجيش entité, خاطر JPA لازم يصنع instance من classe باش يخدم عليها. Donc تخدم بحاجه اسمها mapped superclass. L'annotation @MappedSuperclass dit à JPA راهي classe ماهيش entité. Il y aura techniquement deux tables وقتها, étudiant ou administrateur, لكن راهي classe هذه نستعمل فيها l'héritage quand même, ونحبك les annotations اللي في وسطها تاخذهم en considération. هو ما ياخذ les annotations نتاع ال classe mère en considération, يهبطوا les fils كان les annotations كان كي تبدا soit une entité ال classe mère, soit une mapped superclass. وال cas تاع mapped superclass, ça veut dire ال classe هذه تدخل في ال mapping وكل شيء, لكن هي ما تعملش منها entité. يولي عباره كان كتبتهم manuellement مرتين لهنا, لكن تربح l'héritage في ال Java. خاطر حتى حاجتك بال héritage في ال Java, لكن مش في ما حاجتكش بها في ال base يعني. Série administrateur par exemple. اي. Série في الزوز ولا série في واحدة؟ ما فهمتكش. كي تحط يحط mapped superclass. يعني يحط entité. اه, entité كيما هي تو entité. هي بثلاثة. لا, هي تو entité. في ال entité, il va utiliser ce qu'on appelle l'inheritance, l'héritage. مش كيف كيف. شوف, ثم trois stratégies d'héritage plus le mapped superclass dans le quatrième cas. Les trois stratégies d'héritage se basent sur le fait que la classe mère est une entité كيما les classes filles. معناتها الفوقانيه utilisateur entité. وقتاش عندك soit single table, soit table per class, soit joined. هذيك استراتيجي. باهي, بالطبيعه single table كلهم في تلموا في table واحده. Table per class, على كل table classe, il va copier bêtement tous les attributs في كل table. و joined, c'est vrai qu'on aura une table par classe, لكن c'est plus intelligent, il va regrouper les attributs ما يتعاودوش يعني. لا, ديما يحطها في les هذوما, في les trois stratégies entité. Il a besoin de table utilisateur حتى باش يعمل jointure نتاعو, ouais, في ال join. لا لا, في les stratégies, شو شو, في les trois stratégies d'héritage راهي ال table utilisateur, elle va exister dans tous les cas. في l'insertion كيفاش نعمل؟ في l'insertion, اه لا, ça dépend. انت هذاك ça dépend du type نتاع l'insertion نتاعك. معناتها تحكي على انا cas صعب خاطر كل cas. Série par exemple. ال cas, لا لا, انا stratégie d'héritage اخترناها single table, table par classe, table par classe. باهي, كي تعمل table par classe, بطبيعتك كيف تعمل l'entité تنسيريها utilisateur, باش تنسيري في table utilisateur. Ça dépend de l'entité, type نتاعها. كيفاش تعمل له persiste administrateur, باش يسجل في ال table administrateur. باش يزيد في administrateur, مش يزيد في لا, ما يزيدش. Joined يزيد, خاطر joined عنده des attributs تابعين ال administrateur مازالوا موجودين لهنا. هي joined, اسمها joined, يعني باش يصنع لك كي تقول له par exemple اعطيني administrateur, يلم لمين من بقيه les tables. طرف من ال administrateur موجود في ال table utilisateur. هذاك اسمها joined هي, خاطر par jointure, elle est plus intelligente en nombre d'attributs. Les attributs communs باش تلقاهم الفوق, وهنا ما تلقاش les attributs تبع كان spécifiques. وقتها باش يجيب لك administrateur, il va copier seulement l'ID خاطر il a besoin. على غالب ال table لازمها clé, و il va faire en sorte qu'il y ait un série administrateur عنده email و password و actif. نحكي على joined. Il va insérer في ligne في ال table utilisateur في وسطها ID مثلا 1 و email و password و actif, ويجي في هذه ال administrateur في ال ID 1. كي تقول له الثانيه étudiant, يرجع لهذيا deux lignes تولي لهنا. بالطبيعه الايميل تاع étudiant, password تاع étudiant وال actif تاع étudiant وال ID 2, l'étudiant 2. اش معناتها؟ تلقى ligne لهنا و ligne لهنا و deux lignes لهنا. اي, وتلقى اش معناتها ligne لهنا و ligne لهنا و deux lignes لهنا. فهمت؟ هذه joined كيفاش تخدم. بالطبيعه table par classe لا, différente. Insertion, utilisateur type, l'administrateur type, l'étudiant type, كل واحد على روحه, عباره séparée. بالطبيعه single table واضح لي par défaut. OK, donc هنا شو يقول لي؟ Application créer, lister. Bon, de toute façon هما au moins les deux scénarios واضحين, c'est créer, lister les réclamations. باهي, شنو نعمل تو؟ Mise en place هذاك, normalement ça va. المشكله في l'affichage نتاعو. لا, اسم ال base déjà يعني في ال fichier standalone, في ال configuration تاع ال serveur d'application. شوف, on n'accède pas à une application, on n'accède pas directement à une base de données. Une application accède à une data source offerte par le serveur. Et le serveur, باش تعمل data source de données. C'est la configuration de la data source qui inclut ce qu'on appelle le schéma تاع ال base وال connecteur وال ORM في وسط ال configuration du serveur. وقت لهنا هاي في ال WildFly بالنسبه ل l'application, juste data source هكا. شنو هي data source qu'on a configurée هنا معناتها؟ هذه configuré هنا. Bon, هو par défaut عنده حاجه اسمها example DS، زدناه MySQL DS، زدناها ال driver نتاع MySQL، زدناها عملناها في ال vidéo. ها كنت تشوفوا ها. هذه على خاطر هذه عطيتها ال data source، هذه عطيتها JNDI name, nom JNDI. JNDI هي ال base de données تاع ال serveur تاع les composants اللي فيه الكل، و data source, c'est un composant كيما l'EJB، كيما data source، كيما كل شيء composant، يعني كل شيء عنده JNDI name, identifiant unique. JNDI name تاع وقت صنعناها هذه ال data source عطيناها JNDI name java:/MySQL DS. بالنسبه ل l'application، كيفاش تطلب من ال serveur selon la spécification JPA؟ تقول انها تطلب ال data source هذيك في ال persistence XML، تقول له JTA data, Java Transactional API data source java:/MySQL DS. Un fichier persistence XML كان جات l'application هي Java ماهيش Java EE. Java يعني sans serveur dehors. تنجم تهبط Hibernate و JPA راهي Java ماهيش Java EE. كي تجي تشوف, c'est une spécification Java، لازم تعمل main وتخدم Hibernate. Donc هنا في application Java باش تلقى ال persistence XML اكبر برشا، خاطر علاش؟ On utilise pas la notion de data source، نستعملوا directement شو اسمها هي les propriétés، ال connecteur، ال username، ال password، تلقى ce genre de choses. لكن هذا كل cette notion اصلا, quand on travaille dans un contexte serveur d'application, ال mentalité تتبدل. Le serveur d'application ما يخليكش connecter على ال base directement. Normalement يقول لك انا يا خويا انت جيمك فيها ال base, ça peut changer configuration وتبع l'administration، ما تجيش تبع الكود. نحكي كيما هذه خويا، كان connecté على serveur عنده adresse IP، بدلنا serveur adresse IP، باش نبدل الكود على l'application ولا كيفاش؟ فهمت؟ Donc انا نخليو l'application en abstraction على الحكايه. بالنسبه ل l'application، ال serveur باش تحط فيه اعطيني data source اسمها MySQL DS. Et تبديل ال serveur ولا تبديل اسم ال schéma ولا تبديل même parfois تبديل même ال GBD بكله. Bon, on va éviter le nom كيما MySQL، يعني واضح شويه يسميها data source. Donc هنا هذا الكل c'est configuration تاع ال serveur. فهمت l'avantage وين؟ بالنسبه لي انا ما يهمنيش، وتعطيك avantage اخر: plusieurs applications peuvent utiliser la même data source. Ben, tu reconfigures pas pour chaque application. Donc انا tout simplement زدت هذايا au cas où على اساس موجوده ال base. باهي، توا من توا نجم نخمم في ال module web نتاعي. File, new، كالعاده Maven project. Simple project، وهذا c'est un module هو. باهي، entre parenthèses, juste حاجه بركه، ال module EJB هذايا باش نحيه من ال serveur، باش نحيه خاطر مش هكا ناوي نعمل تو، juste pour tester وبرا جربته امور واضحه، نحيته من ال serveur. نرجع new، كيما قلت نحن عملنا choix، ومش معناتها لازم هكا. هذا Maven project، وال projet هذا باش نسميه simple project كالعاده. Bon, لا ما باش نعمل كل شيء. ال déploiement، ال packaging تاعو شنو هذا؟ هو وال group ID هو نفسه com.esprit. ال artifact ID sera réclamation web مثلا ولا réclamation tout court، خاطر ديما خمم في باهي réclamation كاو, c'est bon. ثم ال configuration باش تتعاود هذاك. هنا يولي petit avantage لل EAR، خاطر ال EAR الحكايه ال commune تحطهم الفوق، ce qu'on appelle ال POM, ال super POM تاعهم الزوز. يولي avantage انه par exemple ال configuration تاع ما تعملهمش مرتين، معناتها هذايا Maven compiler source, Maven compiler target و dependency تاع Java EE تحطها في ال POM الفوقاني. Mais توا انا مانيش نخدم هكاك، donc je dois bêtement نعاودهم الزوز هكاك. Donc باش ناخذ هذوما الزوز. نحطهم لهنا. ثم حاجه برك، ال packaging WAR, c'est ce qui va indiquer. انه c'est un module يعني. Bon, ثم راهو certaines versions de Maven. Maven هذا جديد شويه خاطر Eclipse, bon, كل واحد يقبلها. ثم certaines versions d'Eclipse, de plugin ولا de version de Maven, خاصه 3.0, ما تقبلش un projet ما فيهش un fichier اسمه ويب XML. وال fichier web XML راهو هذايا ولا optionnel كل. Par contre, Maven نجم يوحل فيه يقول لك وين ال web XML, معناتها ما نديبلوي ما نباكاجيش وين ال web XML. كيبدا ال version قديمه نتاع Maven تو هذا مش يعرضني ال cas هذا يعني. Mais هكا ولا هكا نحن نحضروا لك ثم شكون معناتها comme meilleure pratique يقول لك من توا اقرا له حساب, soit تكتب plugins. ال plugin اللي يعمل الحكايه دي اسمه WAR plugins plugin, donc اسمه ال artifact ID Maven WAR plugin, وتقول له configuration وتقول له fail on missing web XML false. Donc ما تعملش failure كي ما تلقاش. الحاجه الباهيه انه هذا بيدو ولا properties, معناتها هو بيدو نجم directement fail on missing Java style, يعني ال O majuscule, ال M majuscule, web وال X هكا هو majuscule, c'est ça. وهذه نحطها false. Donc soit une property قصعه directement هكا, soit نكتب الكتابه طويله plugins. Mais هكا ما يحاشيش بها راهو في ال cas اللي قاعد يخدم فيه تو, خاطر la version de Maven اللي عملها هنا اجد اللي consciente وقت يعملوا Maven هذايا يعرفوا انه c'est bon, ال web XML, c'est un fichier optionnel. اما قبل Maven 3.0 حسب spécification web اللي قبل Java EE 7, قبل Java EE 6 carrément, من 6 هو l'optionnel. Donc Java EE 5 يقول لك وين ال web XML, لازم ال web XML, sinon ماهوش WAR جمله. 3.2, في 3.2 اللي optionnel d'ailleurs, في 3.1 في الويب, 3.0 في الويب اللي optionnel, باهي في 2.5 لا. Donc هنا كيف كيف Maven. حاجه اخرى باش نزيدها من تو فرد مره. انا اش حاجتي؟ انا je vais déployer ال WAR لكن حاجتي بال module EJB تزيدوا dependency, très bien. Donc هنا لكن راهو justement ce n'est pas un simple jar, على خاطر كي تزيد dependency en tant que jar, اش معناتها en tant que jar؟ يعني dependency عاديه, معناتها تجي dependency هكا تقول له dependency. ما تنساوش حاجه انه Maven ينجم يستعمل قلت Maven, Eclipse ينجم يستعمل ال workspace en tant que repository local additionnel كي يجي يلوج. Donc on n'a pas besoin de faire un install على الاخر ولا deploy. نحكي على réclamation EJB, vous n'avez pas besoin de le faire تحطه في repository Maven local باش تلقاه, خاطر هنا يقول لك لا باكش انت زوز تصنع فيهم تو كيما ال cas تاعي انا. Donc je peux utiliser كي نلوج على dépendance ولا artefact Maven باش نلوج عليه في ال workspace, ما نقدرش workspace نمشي لل repository local, وقتها نمشي لل Nexus ولا نمشي لل center نلوج عليه ولا اي. Mais déjà مش مشكل خاطر déjà مش تطلع artifact ID, لا, plutôt group ID comme esprit هكا. بالاخر نحلو بال éditeur الاخر يكون اوضح. Donc le groupe ID, c'est comme esprit. L'artefact ID, c'est réclamation EJB. وال version, normalement, ال version اللي عندك الفوق c'est 1.0 شنو هي snapshot. هنا رد بالك كي تعمل هكا ال type, ثم ال scope وثم ال type, ثم حاجه اسمها type وال type. شفت؟ Donc هنا يقول لك jar, ال type par défaut c'est un jar. اش معناتها jar؟ يعني نغزر له انا حاجتي ب les classes اللي فيها كهو. C'est vrai qu'en faisant ça, les classes اللي في وسط l'EJB باش يوليو في وسط ال WAR, les entités باش يوليو غادي. باهي راهو ال fichier بعد نعطيك exemple, ال fichier persistance XML راهو مش كيما تكتب انت ال projetات كيما وقت déploiement في ال serveur, البلايص تاع les fichiers يتبدلوا. ال fichier persistance XML لازم يكون موجود مش تحت ال META-INF نتاع ال module EJB اللي هو في وسط ال jar. يعني راهو معناتها عندك un jar EJB هذاك في وسطه لازم تحل jar من داخل في وسطه persistance XML, وال jar هذاك ولا في وسط jar واحد اخر اللي هو ال WAR, alors que ال serveur d'application مستحيل يقرا persistance XML, يلزم يلقى WAR وتحته persistance XML. OK, les classes d'EJB حاجتنا بهم معناتها les entités, donc في ال classpath هذايا خدمه الخدمه le fait انه faisons وراهو type par défaut de dépendance راهو jar, يعني كان ما نكتبهاش راهو c'est un jar. وهكا يصير نضيع حكايه ال persistance XML et les fichiers de configuration. يلزم يفهم ال déploiement Maven لازم يعرفها و Eclipse يعرفها وال serveur يعرفها, يعرفوا انه. وقت ال déploiement راني قاعد نحكي على module EJB، يعني اقرا لي les fichiers de configuration نتاعو. C'est vrai que les classes نتاعو، les entités، مش مشكله خاطر هما des classes Java تابعين كيما JAR كيما l'EJB، لكن les fichiers de configuration راك باش تبدل لهم l'emplacement نتاعهم حسب ال module الجديد الكبير، ال WAR. اش كيف فهمتوني ولا؟ باهي، هكا وين ستيلو؟ ها بالضبط. باهي، نسرق كعبات. المره الاولى عملتها module EJB هكا، استنجحت في الاخر. في وسطو JAR، في package des dossiers, disons، في وسطو les classes Java وفي وسطو حاجه اسمها META-INF هكا. تلقى في وسطو physiquement هكا، في وسط META-INF في fichier persistance XML, c'est bon. وقت اللي تعمل ce qu'on appelle le déploiement, le déploiement, c'est une installation. بالنسبه لل serveur d'application, c'est tout est normalisé. حتى ال déploiement يعرف شنو هي ال forme نتاع ال projet، يعرف انه c'est un EJB module, donc باش يجي تحت ال META-INF يلقى fichier persistance XML. ال serveur d'application وقتها il va placer quelque part le projet نتاعك، il va organiser, parser le contenu نتاعو ويمشي parser ال fichier persistance XML ويجينيري ce qu'on appelle، خاطر fichier في حد ذاته عنده حتى معنى، ويجينيري ce qu'on appelle l'unité de persistance. Persistance تعمل déploiement هيك، يصنع l'entity manager، يصنع l'état. باهي، توا انا باش نعمل؟ باش نعمل اول نحيته هذا باش يولي ال module EJB في وسط ال WAR techniquement، هكا في وسط ال WAR، وفي وسطه شنو هو؟ META-INF persistance XML. سامحني، تصنع ال serveur ما قالوش اسمع ابدا افلي ولوج في les JAR، بالله كان عرضك، مش هكا الخدمه. يقول له الحكايه اللي جاتك ال persistance XML لازم يكون على برا. يعني ايش معناتها؟ معناتها لازم لهنا persistance XML، مانيش مطالب باش تكتبوا لهنا، نعملوا هكا، لكن تتسمى deployment assembly الحكايه هذه، l'assemblage، خاطر حكي برشا حكايات تصيروا ما تراهمش انت. Mais il va faire en sorte الحكايه هذه لازم تقول له سامحني راه c'est un assemblage d'EJB في وسط، كيما الحاجه des templates مسجلين معروفين، les cas de figure مش برشا، soit c'est un EAR في وسط WAR وكذا، راهو ال WAR هذا راهو كذا. Donc هنا تقول له ال type شنو هو؟ EJB. بالنسبه les classes, c'est pas très مش مشكل، خاطر les classes، مثلا les classes نحكي على les entités, tout simplement باش تحطوا في ال classpath هو لابو، donc finalement باش يتشارجيو الكل. ال fichier, l'emplacement du fichier كيما ال fichier persistance XML, c'est un exemple، كيما ال fichier persistance XML, il y aura problème. Donc لازم يعرف ويعاود يديكالي ال persistance XML في ال WAR هذا. Donc هذاك عشان نقولوا type de dépendance راهو لازم il doit être conscient que c'est un EJB. ال JAR باش يهز les classes هكا، باش تعرف معناتها يكومبريسي ويحط في وسطه، alors que هذا لا يكومبريسي يهز لك ال persistance، ثم خدمه زايده باش تخدم. هذوما راهم des configurations au niveau Maven. Maven يعرف الحكايه هذه، صنعوه بالحكايه هذه. Donc type EJB, scope compile par défaut بالطبيعه، على خاطر انت حاجتك انه ال JAR نتاع ال module في وسط ال WAR، donc وخليته par défaut, OK. D'ailleurs حتى Eclipse يبدل ال vision نتاعو معناتها. Bon، هنا لازمني نعمل réclamation Maven هكا update project. ها c'est bon. توا حتى كي جيت ل WildFly نقول له اد اند ريموف، شنو هي هذه؟ Réclamation هكا وش كيفاش هكا في وسط، donc يعرف il est conscient de انه ثم EJB في وسط réclamation باش يطلع. بالنسبه لل dependency JAR تستعملوها وقتها كان عندك des librairies اخرين, des JAR، وما فيهمش des modules EJB ولا حاجه، juste des JAR فيهم des classes, librairie، حاجه باش تزيدها بالطبيعه وقتها type Java، تعرفش. Mais هنا c'est bon, OK. Donc كان نجي هكايا ونعمل add سنه ساعه، يلزمني على الاقل هذا اللي كنت خايف منه انا هو هذا، يعني انا مثلا ما يجينيريش table ولا حاجه, drop table. C'est vrai que ال module EJB اللي عملته تو ما فيه حتى EJB وال module WAR ما فيه حتى شيء، لكن au moins كان اللي نحكي فيه صحيح، le fait en ajoutant le WAR يلزمو يعاود يعمل les tables. OK، بنات عاود خدم وال dialecte عاود خدم و c'est bon, les tables عاود طلعوا. Donc c'est bon, bien que l'EJB في وسط ال WAR. توا الخدمه صحيحه، ومادام déjà dependency لهنا ما تخافش، les classes الكل باش يطلعوا، يعني كيما اي dépendance اخرى، les entités يطلعوا لك لهنا. باهي، c'est bon. كيما قلت، كان عندي service باش نرجع لل réclamation EJB، وكان عندي حاجه ويب باش نعملها في réclamation. وتوا نعاود نمشي نشوف المطلوب directement ك configuration ك projet حاضر. كيما قلت لكم، ماكمش مطالبين بال configuration هذه. هذه une des trois solutions possibles. Solution الاخرى شنو؟ تاع projet واحد WAR تكتب directement فيه les EJB وتكتب directement فيه ال persistance XML وتكتب directement فيه كل شيء. Single WAR. يخدم كل شيء كيف كيف. Ce sont des modèles de déploiement كيما قلت. اللي هو باش يكون اسهل بالطبيعه خاطر اسرع. هما بالعكس هما خاطر Java EE بالذات ك technologie ك architecture a été beaucoup critiquée، ظلمت برشا كتكنولوجي. معناتها تلقى مثلا sur le marché des technologies كيما Spring qui se vantent de la simplicité معناتها، alors que c'est pas vrai. معناتها créer un projet Spring est plus complexe que Java EE برشا. Spring a dû créer ce qu'on appelle Spring Boot باش ترجع simple كيما Java EE. La configuration اللي عملوها في Spring في ال Hello World توا plus complexe. C'est vrai qu'au départ, c'était pas la même chose. يعني Java EE خاطر كان compliqué ياسر قعدت فيه التهمه لاصقه، يعني هو compliqué. لتوا كان تسال واحد، bon، ما يطلش même pas على التكنولوجي كيفاش ولات، ويقول لك J2E compliqué. هذه حكايه عندها quand même 20 سنه، plus parler comme ça. تعمل طلع يعني على ال technologie، vous allez trouver بالعكس اللي هي plus simple que Spring الكل. باهي، هما Spring عملوا Spring Boot باش ينحيو باش يولي كيما ال serveur كل شيء في وسطه، مش كل يتركب تخش تعمل في بازل تركب في l'application نتاعك. Les arguments تبدلوا. OK، donc هما اش عملوا؟ هذاك علاش قلت هكايا، هما ولاو عملوا les stratégies de déploiement هذا باش يوريو هاو ساهل تو باش تعمل application، اعمل WAR واعمل كذا هاك ال Hello World اللي يتهموا به، alors que Java EE n'est pas une architecture qui a été créée pour un Hello World. والمشكله انك تلقى les comparatifs يبداو ب Hello World. اغزر Hello World في Spring كيفاش، اغزر Hello World في Java. هي c'est normal. انت سامحني تجي هنا باش تضرب مسمار، تضرب مسمار بالطرقه وبعد تقول لي شوك باش نضرب مسمار ب Trax. C'est normal انك باش تضرب ب Trax صعيب المسمار، خاطر ال Trax ما تعملش المسمار، تعمل حاجه اقوى. Donc c'est ça المشكل، ما تنجمش تبروفي في technologie ب Hello World. لا خاطر هذه صارت وقت نذكرها واحد من نازا وقت عمل la présentation، il a fait trois exemples, quatre exemples، عمل Python، PHP، Tomcat و Java كامله. قال شوفوا باش نعمل جرد Hello World في ال Java بالطبيعه هي الاخرى، donc خاطر J2E القديمه يعني trop de configuration، alors que ال Hello World PHP باش يطلع بالطبيعه اسرع. لكن اعطيني انت Hello World، bon، PHP كي يقرا حساب 3000 utilisateurs، يقرا حساب les derniers cryptages de sécurité، يقرا حساب كذا، تشوف وقت الضحك تلقى روحك بيدك تكتب فيهم PHP، alors que هذا كله حاضر يعني. Donc c'est pas un comparatif juste. باهي، هيك علاش هما جماعه Java EE ولا يحبوا يسهلوا، donc يقول لك اقل exemple لازمك تعمل EAR وتعمل درجه شنو، déjà هذيك c'est une complexité. قالوا اخسر اعمل WAR، donc في لحظه تعمل لك l'exemple نتاعك. C'est une des ثم حتى ال marketing في الحكايه، mais bon، اسمح ما يقلقناش، معناتها ما حتى مشكل يعني، هما بالعكس سهلوا لي خدمه. باهي، c'est bon. فما حاجه برك مش عجبتني، réclamation c'est ال module web. C'est bon، هذاك juste un bug في Eclipse، donc نعمل له close. خليك هيك ال bug نتاع affichage 3.1 spécification web. نرجعوا لهنا، خلينا نزيدش عليه ناحيته هذا. هاي باهي، هذا ابرجيوها في site. وقت طلبت على l'examen هذايا في بالي انا وقت عطاني ال lien في بالي باش نمشي نهبطوا PDF. المره اللي فاتت وقت قعدت نطبع تي، اما في بالي انا باش نهبط هذايا télécharger، في بالي فيش télécharger. شو اسمها هي الوحده ال plateforme اللي حطوا فيها، قالوا لي خلص فلوس. رصاتي نعرف des captures d'écran ولا فيهم نقص فيهم شبع ضحك يا سيدي، بصح يا سيدي فهمت علاش حطوه غادي. باهي، حطوه في plateforme يطلب عليك فلوس من بعد mise en place. لا مش بالعاني، اما هما ال plateforme قواسيه اللي حطوه. C'est bon. هذا تو واش عندنا؟ قلنا هذاك JSF 2 c'est Face Servlet، هذا زايده كيما قلت لكم. تو c'est bon، كل شيء par défaut, par défaut, par défaut. L'authentification. Donc, ils veulent implémenter l'authentification unifiée pour tous les utilisateurs. Le formulaire accepte un email et un mot de passe. Notifie une éventuelle erreur d'authentification et oriente l'utilisateur vers l'espace adéquat. C'est presque l'exemple اللي عملناه من الاول، يعني ماهيش حاجه كبيره. Donc je vais le faire rapidement. اما على اساس انه فيه base de données. Donc هذا الفرق الوحيد. Donc هنا يلزمني في ال réclamation je vais créer، نقولوا نحن ال service اللي يلزمني نعملوا لل authentification. نحكي على réclamation EJB bien sûr. نجي لهنا src main java domain، نعمل new package ونسميه service. يعني كيما نخدم ال projet الاول. اي، اما bon، juste presque هذاك new، ممكن في حكايه اخرى ما new class، شو نسميها انا؟ Authentication. انا simplifie الحكايه على روحي. User, users, service، على خاطر réellement نفس ال service اللي برشا حاجات. User service, authentification تولي حكايه managed bean اكثر من حاجه. User service, donc هذايا كيفاش نعمل له هذايا؟ Soit c'est une EJB qui va implémenter l'interface locale, soit c'est une EJB qui est annotée at شنو؟ At local bean. Donc c'est une EJB locale. بالنسبة لل local bean هذيا، اش معناتها local bean؟ Toutes les méthodes listées في ال classe هذه sont accessibles en local. J'ai pas besoin de créer une interface locale pour ça. Pour simplifier, toujours dans la mentalité de réduire le nombre d'interfaces. L'interface remote est obligatoire, hein. Les interfaces web service restent. Les interfaces dans le web service SOAP ou l'interface locale devenue optionnelle. يعني تنجم تعمل classe واحدة فيها accès local, accès web service REST و accès web service SOAP فرد وقت. Annoté. باش تكون برشا des annotations عليها، لكن tu peux le faire. الوحيدة اللي يلزمها interface خاطر c'est un besoin technique de l'RMI بيدو. L'RMI يلزم يطلب l'interface. Donc c'est la seule classe qui doit implémenter l'interface remote. C'est la seule interface obligatoire. Puisque احنا مش نستعملوا في l'RMI, donc on n'a pas ce besoin. Classe اللي نعمل كل شيء. باهي، user service توا j'ai besoin d'un service واضح انه باش نعيط حاجتي ب service style هكايا user يرجع user. استنى، نجمو نعملوا يرجع administrateur. Un service يرجع user ينجم يرجع administrateur، خاطر administrateur c'est un user. هذا يتسمى ال covariance return. هذا راهو c'est possible à partir de la JDK 1.6، راهو مش قبل، راهو مشكل في ال redéfinition في الواحد. Mais bon, user, donc هنا حتى في l'héritage في الواحد، donc utilisateur، سامحوني، انا user, utilisateur اي find by شنو هو؟ ID. هكا هو راهو normalement مش by ID, by login، خاطر ال ID اولا ماكش ما تنجم تعرفوش، c'est auto increment plus المشكل، وال login هو اصح حاجه باش تخدم بها. String login هو ولا ايميل؟ هو ال login email ولا by email تولي اصح، خاطر ça pourrait servir à autre chose. كان نجم يكون l'email اللي unique. Donc انا find by email هي باش حاجتي باش نعمل هكا. شكون اللي يعمل الخدمه هذيا؟ Hibernate اللي يعمل الخدمه هذيا. و Hibernate il est représenté par une interface اللي هي l'entity manager. L'entity manager at شنو l'injection؟ At persistence context، و idéalement نعطيه اسم l'unité de persistance اللي هي تلقاها déclarée في ال fichier persistance XML. C'est pas obligatoire كان عندك unité واحدة، لكن c'est mieux. Réclamation EJB تثبت لها اسمها لهنا ولا directement تخدم بها. Utilisateur service B, utilisateur user service B. Donc انا réclamation EJB B، ايش حاش نعمل تو؟ Entity manager point شنو؟ Point find réellement. شنو هي ال type نتاعها؟ باش تعمل user. شوف، كاش تعمل user ولا utilisateur، يعني باش تحط utilisateur شنو باش يعمل؟ Il va chercher راهو في التابلو واحد، لكن tous les types, utilisateur و administrateur والاخر. De toute façon في ال login تكون logique على الاخر. Utilisateur point classe كان بدلها administrateur، هذا لوش كان les administrateurs راهو باللي يخدم يزيد في ال requête نتاعو ال discriminateur, and discriminator égal. باهي، donc هنا primary key شكون؟ مش الايميل. شفت find by email؟ لا، donc c'est bon، ما نعملش find هكا خاطر هذه تخدم بال ID. Donc هنا باش تولي entity manager point create شنو؟ Query. وال query شنو باش تكون فيها؟ Select U مثلا from utilisateur U where U.login égale deux points P email égale deux points. P1 مثلا بارامتر. تو نسيتيوه ال paramètre. Where email user.email égale paramètre هذاك هكا ولا u.email. به set شنو هو؟ P1 set paramètre position هذاك كان entier خاطر تعمل zéro خذ zéro تنجم تخدم ب les points d'interrogation معناتها هكا هكا بالضبط هكا and égale هذيك ال position 0 1 2 3 ولا بال نبداو ال paramètre named يعني تولي اسهل هكا. Set paramètre P1 شنو نسيتيه P1 email. باهي هذا تصنع requête لكن n'exécute rien. Point get single result, je m'attends à un seul résultat. Déjà كان deux emails bizarres. وهنا déjà comme protection ال email ماهوش ID لكن راهو ال base هذه تقبل deux emails مان كيف كيف. لا ثم حاجه تنحيك المشكله الكل تمشي l'utilisateur l'attribut ID ال email comme sécurité باش ما تصيرلكش مشاكل وتعمل له add column مش بدلها اسمها مش مشكلتي في الاسم خليه. Bien sûr, vous pouvez changer le nom de la colonne ici. لكن شنو نقول له unique égale à true. تزيدو contrainte d'intégrité, d'unicité. ما نحبش ما يجيش deux emails كيف كيف bien que c'est pas une clé. C'est une sécurité في l'insertion, hein, bien sûr. علاش كي نعمل recherche هكا نبدا متاكد 100% انه get single result عمرها ما تكون فيها مشكل. وينو user service وهذا هذه normalement باش ترجع هذه utilisateur, donc return ce que retourne cette requête. باهي شنو مشكلته لهنا؟ هي ترجع شنو هي normalement؟ Create query. مش ثم واحدة create typed query في بالي juste تعطيها create query في بالي ثم بارامتر اخر خاطر نتاع ال type utilise اما نسيت est-ce que قبل ولا utilisateur.classe نشوفها قبل ومن بعد utilisateur.classe virgule. لا لازم utilisateur.classe من بعد من تولي اسمها requête تي بعد requête typée. Create query فيها هذيك ال requête virgule هنا c'est bon ها. ومرة دي طلبني في cast ولا علاش؟ Donc elle est typée déjà. خير من ال cast اظن. باهي اما يولي juste create query كي تاخذ deux paramètres تولي اسمها typed query, une sous-catégorie requête typée نعرفوا ال type نتاعها à l'avance تولي équivalente لل find typée خاطر ال find عمره ما يقول لك اعمل cast ال find خاطر عنده type ال classe يعرف type de retour. باهي OK c'est bon. كهو توا باش هذه تصلح لل authentification اللي وحدها mail يجيب ال user نثبت ال password نتاعو. وين تخدم الحكايه هذه؟ ال service موجود تو عندي service يلوج على utilisateur donc باش نكمل الخدمه وين؟ في ال réclamation في الويب. الوقت مزيان. باهي في ال réclamation في الويب باش نجي لهنا في ال réclamation في الويب ونعمل شو نعمل؟ New package com.esprit.réclamation مثلا تنجم تعمل point web partie package اما ماذا بيك تحافظ على ال nomination package الكبيره تتبع نفس ال projet réellement point web مثلا ولا point managed beans ولا حاجه. على اساس في ال package هذا باش نجي هنا ونعمل new شنو؟ Classe اللي هي managed bean. Donc انا باش نسميها مثلا authentication bean ولا user beans. انا juste باش نربح الوقت user bean, users bean. ثم برشا يكتبوا user controller ولا حاجه, à éviter في المجلس at خاطر ماهوش contrôleur. باهي، شو باش نعمل؟ javax faces bean, managed bean. Pour s'authentifier, normalement تنجم تعمل له شو باش يدخل l'utilisateur هو. شنو ناقص؟ هو اش قال لك؟ قال لك كان authentification ça va, ça va pas يرجع message، كان ça va. Donc ثم notion de navigation موجوده حبيت نقول. Donc public string authenticate ولا valid user. J'ai pas besoin de paramètres. يعني شنو نعملو تو نحن؟ باش حاجنا pour valider l'utilisateur. لا حاجه بشون اخر حبيت نقول اللي هو ال user utilisateur سامحوني ولا user سامحوني user service, users service, user service. Comment injecter l'EJB لهنا؟ @EJB simplement و accès local امورك واضحه. ولهنا بالنسبه لل valid user شو باش تقول له؟ User service point شو اسمها ال méthode اللي عملناها؟ Find by email. مش نعطيه الايميل هذاك. باهي، normalement هو كان بال cas تاع JPA. Donc هنا ال comportement normal هو راه c'est un single result. يعني bon نسيت كيفاش يعملوا هنا mais ما نسيتش باش نقول انا user ولا utilisateur, utilisateur égale user service point find by email. اي تعمل exception، تعمل exception. هذا مش كيما ال find. Find ترجع null صحيح كلام. Donc try catch, try catch كما قلت. Il est préférable لو كان عملتها في ال partie الاخرى راه. خير برشا نعملها في الاخرى. اش معناتها؟ خاطر c'est un problème de واحد de persistance كي تشوف. Donc هنا باش نعمل try catch. Bon باش نجي لهنا نقول له utilisateur, utilisateur égal باش نقسم شويه ال code entity manager هذا الكل. اش بيه sélection عندي مشكل صغير هذا هكا ولا كان ثم اي exception باش نقول return null ولا اسهل لي هكا يعني كان مش موجود return null, sinon return شكون؟ Utilisateur. اي c'est normal, déclaration تطلع الفوق يمشي. وكان يقول لك لا لا اي استغفر الله وين عندي مشكله في ال sélection خلنا حياتي باهي apparemment من ال USB ولا حاجه مش اي. Ok, donc déclaration الفوق initialisé null ولهنا utilisateur égal. باهي c'est bon. وقتاش؟ اه باهي الديس single result on peut piéger, par exemple ترجع تبدا فارغ خرج exception يقول لك. اه لا هذه حكايه mentalité نتاع اللي كتب ال méthode get single result، هو اللي قرر القرار هذا. انت فسر. انت كي تكتب méthode، انت tu décides انه السيد اللي باش يعيط لل méthode نتاعك il doit explicitement écrire le try catch ولا لا. سهل الحكايه. انت باش تقول ال méthode هذه elle peut thrower une exception. كان l'exception de type runtime exception، ما يطلبش منه try catch، وكان de type exception منه try catch. وشنو هو الفرق بين runtime exception و exception؟ Est-ce que تحب انت les exceptions sont gérées par le compilateur ولا vérifiées par le compilateur ولا لا؟ هو réellement ال code مش خاطر ثم try catch ولا لا، هو باش يعمل exception ولا لا. لكن حكايه l'exception ما عندهاش علاقه مباشره بال try catch. ال code ينجم يثروي exception. اما انت تقول نحب انا كي اي سيد كان انت نقولوا suppose اللي انت قاعد تكتب في ال méthode هذيا، انت صنعتها ال méthode هذيا، اي واحد باش يعيط ال méthode هذيا نحب ال compilateur ما يكومبيليلوش ال code الا ما يكتب try catch. راه الموضوع هذا ما عنده حتى دخل في machine virtuelle Java، c'est une vérification في ال compilation pour باش يزيدك ال code نتاعك حاجه. تقول راهي get single result throws exception ولا حاجه زي من exception. تحب انت get single result elle peut throw ce genre d'exception. L'exception اللي تصنعها انت تقول مثلا extend runtime exception. Les runtime exceptions ne sont pas vérifiées, ne sont pas checked نقولوا نحن، ne sont pas vérifiées par le compilateur. ال compilateur عمره ما يتلفتل. لكن هما زوز راهم نفس الحكايه في الاخر. في وسط ال machine virtuelle Java ما حدش يتبدل. ساعات on a besoin que le compilateur vérifie des choses. كيما les types. كي تعمل liste d'utilisateurs، réellement راهي liste d'objets في وسط ال machine virtuelle Java. Il n'y a pas de لكن انت تحب ال code ما يتكومبيلا الا pour vérifier, pour typer ال code نتاعك. Ce sont les développeurs qui demandent ça. وهنا يعطيك معناتها حبيت نقول لك وقتاش تعمل try catch ولا وقتاش تعمل، ça dépend هو سيد كيفاش كتب ال méthode هذه. بالطبيعه واضح انه get single result ساعه elle ne throw pas d'exception. Elle va thrower حاجه de type runtime exception si elle throw من الاصل. ما نعرفش ال code نتاعها normalement يهبط facilement على خاطر typed query get single result, même pas d'exception. شفتها؟ باهي، لا ممكن تبدا في l'interface مكتوبه throw. وهنا valid user شو تعمل؟ Bon, utilisateur user service if شنو؟ Utilisateur اي différent de null. كانوا différent de null من الاصل باش نتستي على حاجه اخرى. وقت نجم حتى déjà نعمل utilisateur point get password point equals ال password تاع dans paramètre. Donc عندك توا utilisateur موجود، donc l'email صحيح وال mot de passe صحيح، donc return ما نعرفش ال page, mais on va dire مثلا تو pour le moment برا success. تو نشوفوها من بعد فما حاجه باش نبدلوها. نجم نزيدو faces redirect égale à true pour explicitement faire de la redirection نمشي لل page هذيك. لهنا شنو باش نعمل؟ Bêtement return null. قال لك message يظهر، ما قالكش يمشي ل page اخرى، قال لك message. Donc شو نجي نقول له؟ مثلا faces context، كيفاش نزيد message؟ Faces context, context تاع JSF point get current instance point add message. لشكون؟ Pour le moment نحط null خاطر ما نعرفش وين باش يمشي ال message، de toute façon باش يمشي هكا ولا هكا. وال message كيفاش؟ New شنو؟ New faces message. وعندك ال summary وال detail نتاعو. بالنسبه لل summary erreur وال détail mot de passe ou login نعرفش incorrect، حاجه منهم incorrect. باهي، c'est bon, voilà. لكن ما نعرفش مش تافيشه مازال ما عملتش ال page. خاطر بالنسبه لل page باش نعمل page deployed results web app new XHTML page. اعطاها اسم هنا ولا مش لازم؟ Login JSF, login XHTML, login XHTML blank JSF page. Finish. باهي. شو نحط فيها هذه زعما؟ تو حسب الواحد زاد كيف كيف اش عطاني simple. Donc réclamation esprit, شو اسمها؟ Email password. Donc عندك h form هكا h form h form h panel grid هكا قداش فيه من composant؟ قداش فيه من colonne؟ Normalement deux خاطر حتى ال message نحطه في بلاصه اخرى. Colonnes égale deux. ما عنديش validation حد الان. بعد نبدل كان عندي بعد تحط soit label HTML5 عادي soit h output label. Bon, pour le moment, ça revient au même خاطر ما عندكش حاجه dynamique لهنا. خاطر هذايا وقتاش قيمته تظهر؟ وقت اللي عندك une expression لهنا label بيدو بال base ولا حاجه. لكن هنا راهو ça revient au même انك تجي تكتب وممكن plus même performant على خاطر JSF n'aura pas à parser l'élément هذاك. Donc تقول له label وكا. نجمو نعملو عندنا des structures conditionnelles في الكود. فين بالضبط؟ نحط par exemple نعمل if ولا حاجه. لحظه برك خاطر ساي واحد مخي ثم mais ce sont des واحد مش استغفر الله يا رب تقول لك enabled مش enabled. ثم des attributs تبع ال JSF الحكايه هذه خاطر préface نعرف اكثر. Donc نسيتها. Rendered, c'est bon, rendered carrément. لكن rendered, ça veut dire rendu اصلا معناتها JSF même côté serveur va pas la traiter. Rendered تعطي l'expression. Rendered تستنى un booléen. اي composant JSF rendered تستنى un booléen. كان نقول rendered égale false حكمت عليه ما عادش تظهر ال composant. لكن هو على اساس مثلا une expression جايه من exécution تاع méthode في managed bean ترجعك true ولا false مثلا. Donc باش نقولوا rendered وتولي تعمل هكا مثلا l'expression وشنو باش ترجع l'expression هذيك؟ ولا render شنو يعمل بالضبط؟ Rendered في الاخر كان فيها true هي في كان ما فيهاش كان فيها false, il disparaît, le composant, il va même pas faire le rendu. ما يدخلش في ال HTML من اصله مش هايدرا. Même côté serveur, rendered, rendu ما يتصنعش côté serveur. JSF côté serveur يطفي ال balise هذيك. Bien sûr, ce sera pas visible في الاخر خاطر مش موجوده من الاصل. Donc c'est ça la visibilité تاع les conditions تاع الحكايه. باهي. لان خاطر bon période دخلت ديما AngularJS معناتها AngularJS حاجه اخرى معناتها. Donc ngView ng-hide عنده حكايات اخرين. Donc كي رجعت لل JSF vraiment بديت تمهم شوي. C'est presque les mêmes concepts لكن هذوما بال JavaScript côté client واحسن برشا. باهي. Donc panel grid colonne 2 خير بياسر احسن من برشا dans tous les niveaux معناتها. Toutes les technologies web موجودين توا ça y est ما عادش sont pas plus ما عندهمش حتى مش يقعدوا برشا وكا. Toutes les technologies qui se basent على ال rendu côté serveur مش يقعدوا. تو نحن نعيشوا في عصر شو اسمه ال cloud. وال cloud شنو هو؟ Pay as you go. عندك fournisseur de service يخلص في شنو؟ Processeur, mémoire. كل حكايه تربحني proc و mémoire. توا Node.js علاش طلع من؟ باش تسخيب Node.js فيه ربع العشر نتاع ربع نتاع les librairies موجودين في Java في شيء. عباد رضات تكتب بيديها بال JavaScript des librairies وتخدم Node.js. فهمت؟ رضات تعاود تكتب بيديها بقى. فهمت شنو نقصد؟ خمم معليش على خاطر Node.js, il propose un autre modèle de consommation mémoire ou d'utilisation de ressources processeur اللي خلاو انه العباد الكل تو طيشوا كل شيء يمشيو لهذاك. علاش؟ خاطر الناس الكل développer على ال cloud. على ال cloud اش معناتها؟ معناتها انا راني كان باش نعطيك service باش développer application مش كيما في تونس مازلنا peut-être اعطيها لي على clé USB. اما راهو مثلا فما بلدان توا par défaut راهي على امازون يعني c'est par défaut باهي باهي فهمت c'est par défaut راهي على امازون. Donc c'est فلوس Node راهو نحكيو على 10 ميجا 20 méga RAM. راهو Java EE راهو ال serveur par défaut 300 ميجا وما فيه شيء. Donc c'est فلوس. فهمت المشكل؟ Donc نكتب بدايه نقول لك انا ال code و transactionnel واش تحب انت، خاطر مازالوا ال technologies جدد ومازالوا ما حضروش les librairies و les frameworks وما خلصش، فهمت؟ باهي، les librairies هذوما AngularJS واش يعطيو؟ انه toute la charge processeur نتاع ال traitement ولات côté client. شكون ربح في الحكايه؟ ال serveur. On a allégé ال processeur تاع ال serveur. تعرف شو يعمل في ال rendu؟ يعني générer في ال HTML. نقول لك انا ال serveur تو يولي juste un endpoint REST مثلا، service ال serveur. Le nouveau concept يسموه thin server. وقبل نحكيو على thin client، توا thin server، serveur léger. On a les processeurs نتاع les appareils نتاعنا و les clients نتاعنا ولاو اقوى، donc on peut le faire. بالطبيعه، سامحني، ما اقل ماكينه توا في ال marché يعني c'est 10 2 giga de RAM، واحد عليه وانا تعب في روحي وخلص فلوس render عندك. باهي، c'est ça، à part rendu برشا حكايات اخرين. Donc اش قلت لك، هذوما critiquables شوي. Donc panel grid columns 2 label label label، هذا شنو؟ Login هكا، login. يا اخي تعرف روحي باش نكمل l'exemple من الاول déjà، mais de toute façon انتم علاش؟ خاطر نعطيكم ال lien هذايا اللي فيه ال correction كلها. ما نعرفش، استنى لحظه برك. اما au moins وريتكم ال déploiement كيفاش والواحد و structure projet. مش هذا، وين داخل بعضه هذا؟ داخل. باهي، اهو ال mise en place، هاي ال vidéo، c'est bon. Bon، فيها ظهر لي partie نتاع data source، مانيش متاكد. L'authentification، sécurité، ال correction نتاعها معناتها، وفيه ال lien l'espace administrateur، l'espace étudiant، في كل شيء اللي مطلوب في الواحد. طويل شويه خاطر هو وال fichier final هكا في ال archive نتاعو، معناتها ال archive ولا c'est على Google Drive، ماهوش انا سخدته على GitHub، على Google Drive. هذه ال correction على ال archive، اما في بالي على ال GitHub، على ال GitHub ال réclamation EJB تهبطوا على ال GitHub، réclamation repo ها. D'accord، donc كل شيء موجود، correction، فيديوهات، كله كامل. Juste خذوا ال lien هذا، ما عطيتكمش ال lien هذا. كيفاش نبعث لكم ال lien هذا؟ ما عنديش فيسبوك. اي page ولا مش انا عملت هذيك؟ ها انت اعطيني اي واحد منكم mail حاشمين، ها اكتب mail تاعك. C'est bon. لحظة بركة، correction، bon، correction كاو، وهذا lien، c'est bon، forwarder، يعطي زهاب، تخبيش عندك ما انت يزفي البركة.